Buat lu pada yang masih punya orang tua, senengin. Jangan sia-siain waktu lu. Jangan bikin lu capek tuh orang tua. Jangan lu omelin lu punya orang tua. Senengin, bikin dia bahagia. Jangan malah lu suruh-suruh, lu bentak-bentak. Orang tua minta tolong, ah entar, ah entar. Apaan anaknya begitu? Jangan bikin beban pikiran orang tua. Senengin. Orang tua udah nyengir ge, pintu sorga udah kebuka buat lu. Orang lain ge lu senengin, lu ajak makan, lu kasih perhatian. Giliran malu dewek lu cuek. Lu makan di kafe-kafe makan enak, di rumah mama lu makan sama ikan asin doang. Telur biasa saban ari. Bagaimana orang gudik orang tua? Jangan begitu. Ntar kalau orang tua udah orang ada, nyesel lu. Orang tua nih masih ada nih. Tandanya masih ada lahan buat kita nyari pahala, buat berbakti sama orang tua. Jangan lu sia-siain. Hidup mah nih, sesusah-susahnya kita jangan cerita sama orang lain. Iya, kalau orang lain prihatin. Kalau di belakang kita diketawain, lah kita mana tahu ya. Nah, iya, dia mah di depan kita, sabar ya, sabar ya. Di belakang mah kita mana tahu apa dia ngetawain, apa dia nyukurin. Udah kita mah namanya susah, pelan dewek-dewek ge, tentang segala cerita ke orang-orang. Kita mana tahu sih hati orang lain di belakang kita. Kalau nikah siri, sirinya direbus apa dimakan langsung sih? Nanya doang kita mah ini, nanya, iya. Gimana ya zaman sekarang mah, orang mikirnya kayak bakalan hidup lama bahaya. Dunia be diudak-udak. Sampai lupa sama akhirat. Padahal kan ulama ngajarin dunia sama akhirat tuh diseimbangin. Biar dunia kena, akhirat juga kena. Lu ngejar dunia bae, duit dibanyak-banyakin buat apa? Harta dibanyak-banyakin buat apa? Kalau orang bisa minjemin temen, ya ilah. Kalau ada mau minjem apa cepet. Manusia tersampah itu dia orang yang ngebenci lu dan ngehasut orang lain buat ikut-ikutan ngebenci lu. Sementara orang yang paling idiot itu orang-orang yang gampang terhasut. Padahal orang ada urusan apa-apa sama lu. Gimana gua orang gedeg, gua lagi sedang puyeng-puyengnya, enak banget ngomong, sabar, sabar, tarik napas, tarik napas. Disangka gua mau beranak kali, segala tarik napas. Kalau suruh tarik tunai kali, biar udah hilang puyeng gua. Ini tarik napas, ampek gua. Buat para cowok, lu risih kagak sih? Misalkan pala lu digedik pakai gas 3 kilo. Nanya ini mah umpama. Buat lu yang masih punya orang tua, kalau belum bisa nyenengin, jangan nyusahin bae apa. Kalau ada teman lu yang cerita sedih ke lu, curhat tentang hidupnya, curhat tentang ekonominya, udah jangan diladenin. Alihin ngomong yang lain. Udah pasti itu mah kagak salah lagi, minjem duit ujung-ujungnya. Coba dah. Zaman sekarang mah nih, orang awaknya doang kelihatan sehat. Hati sama otak belum tentu sehat. Kadang lihat orang seneng, hati gondok, otak panas. Ora betah ngeliat orang seneng pokoknya mah. Ngeliat orang bahagia, hati dongkol. Otak puyeng dewek-dewek. Mengapa sih kayak begitu? Energi dan air. Coba itu bangunkan yang tidur itu. Ya. Ya. Kalau tidur di luar saja. Pemimpin bagaimana memimpin rakyat kalau di ruangan ini tidur? Angan-angan sampai kawang-awang, milik Guslau beli kedong-dong. Jangan tiba nonton doang, follow dong. Masih zaman nyindir di sosmed. Nyindir mah di tembok tuh, baru nyindir. Kalau masih baperan nonton segala main medsos apa? Medsos kejem kawan. Lu ontong pakai segala jelek-jelekin gue di belakang. Gue mau udah jelek, pakai segala jelek-jelekin gue. Lu biasa gue mah. Belum ge lu. Perut lu kemasukan kulkas 2 pintu. Oke guys, kembali lagi dengan Dignasius Channel. Lagi sama ini. Lu ngapa sih bang? Maksud banget muka lu. Awang banget gue mau ke Samsat, mau balik nama STNK ge. Panas banget lagi cuaca. Nama STNK? Ngapain ke Samsat? Gua aja bisa. Lu ngapa kagak ngomong? Lah gampang itu mah. Bisa gitu gua sama lu. Backingan pusat. Udah ngomong apa orang mah? Mana STNK lu? Tau gitu gua kagak ribet-ribet ke Samsat. Backingan pusat. Ini diapain nih? Dibalik nama. Oh, dibalik nama. Oh, dibalik. Ini. Ya, iyalah PA, gua gitu bisa. Lah itu kan dibalik. Balik nama. Lah, bukan dibalik begini. Namanya kebalik no. Ya, nah, namanya udah dibalik. Perdianta.